Sumiluunniit nutarteriniaraanni nutartigassaq ilanngartiteqqaartariaqarpoq imaluunniit tamaviat sequmeqqaarlugu naqqaniit sanaqqittariaqarpoq. Aamma sanarfineqarsinnaavoq ilaalu ilanngartiterlugu kusassarlugulu. Atorfissaqartinngisat akornutitullu isigisat piiaqqaarlugit ilaalu allamut nuussorlugu. Tassamiuna tamanna KNR-ip iluani pigaluttualersoq. Pisortap Lars Lennart Sandgrenip siulersuisunut innersuussutaa akuerineqartoq maleqqissaarneqassappat KNR-ip iluani allannguinerit tusaamaneqartuniit annertunerujussuit piviusunngortinneqassapput. Inuiaat tusagassaqartinneqarlutillu isiginnaagassaqartinneqarnerat pingaarutilitsigut eqqorneqassaaq. Ukioq ataaseq qaangiuppat Kalaallit Nunaata Radioa allanngorluinnarsimassaaq. Radiop illorsua 1958-imi atoqqaartinneqartoq atorunnaarsimassaaq. Kingusinnerpaamik aappaagu juunip 30-at tikitsinnagu sulisuisa qimassimassavaat. Radiomilu sulisut sinneruttut TV-liorfimmut nuussimassapput. Radiulli TV-liorfimmut nuunneqarnissaata qanoq akeqarnissaa naatsorsorneqarsimanngilaq. Soorlu aamma Qanorooq Radioavisilu KNR TV-p illorsuaniittuassasut. Isumaqarpunga illu maani TV-mi sulisut najugaat allanngortinnagu taamaatiinnarlugu nuuffigineqarsinnaanngitsoq. Tassa maannakkummi ulikkaareerpoq. Taavalu nalunngilagut inuit Radiohusimi sulisut qanoq amerlatigisut. Eqqarsaatigigutsigu 30 sinnillit maanga nuutissagaluarutsigit inuinnaalluunniit eqqarsaatigalugit. Nalunngereerparput inissaqanngitsoq. Taavalu studiat aamma taakkua nutarterisoqaraluarpalluunniit atorunnaarnavianngimmata. Taanna takorluunnginnakku ukiuni aggersuni qassiugaluarnersuni studiat atornerat taamaatinneqassasoq. Taamaattumik studialiortariaqassaaq, Radioavisip studiaa marluk pigigaluarpagut maani, taakku kisianni nutaarsiassanut atortuartut nalunngilagut. Taavalu nuunneqarnissaa eqqarsaatigineqarpoq tamarmik takassuma Radiohusip. Taava eqqaassatta ilagaa aamma båndarkivi diskotekilu. Tassani bånderpassuit, CD-rpassuit, oqaluttartut nuuterpassuit. Taavalu piumasaqaataavoq tamakkua inigisaat, nateq immikkut sanaajuvoq. Tamakku oqimaatsuugamik aamma pitsaasumik nateqartariaqarmat. Taavalu studia eqqarsaatigalugu aamma allatukkajaat sanaallutik, nipi akustik. Taavalu niperujuit isaannginnissaat eqqarsaatigalugu aamma tamakku sanaajuullutik. Taamaattumik allinngippat manna ini tamakkua eqqarsaatigalugit. Imaaliinnarluni nuuttoqarsinnaanera uanga takorloorsinnaanngilara. Aamma KNR Avannaa Ilulissaniittoq Kujataatalu radioa TV-utileqatigiinnut lokalradionullu tunineqassapput, tassa nioqqutigineqassapput. Sulisui KNR-imiit soraarsinneqassapput radiotilinniillu atorfinitsinneqassallutik. Siunnersuummi siulersuisullu akuerisaanni allassimavoq niuerneq KNR-imut aningaasatigut sunniuteqassanngitsoq, tassa isertitsissutaassanngitsoq. KNR-imi aaqqissuusseqqinnissamut tunngaviusoq aajuna. Tassanilu allassimasut naapertorlugit TV-mi sulisut arfineq-pingasuinnanngussapput, aallakaatitassiortut teknikerillu 14-it soraarsinneqassapput. Aallakaatitassiortarunnaarnermi ileqqaakkat 6,2 millionit TV-utileqatigiinniit namminersortullu suliaannik pisissutaasalissapput. Kitsissunnguaniiginnartoqarneq ajorpoq. Imaroornissaat kisiat utaqqisarpaat, imarooraangallu ingerlaqqittarput, ammassiarlutik annerusumik Qasigiannguit eqqaannut. Illoqarfinni nunaqarfinnilu TV-utileqatigiit KNR TV-p raatiullu aallakaatitsiviatigut takussaanerulerlutillu tusarsaanerulissapput. Aaqqissuusseqqinnermi raatiumi atorfeqartitat arfineq-marluinnanngussapput. Raatiup kulturikkut aliikkutassiaqarnikkullu immikkoortaqarfiani teknikerit tusagassiortullu 23-upput, tassa atorfiit 16-it atorunnaarsinneqassapput. Taamaattorli illup avataaniit aallakaatitassiortut allat assigalugit nalligilluinnarlugillu isumaqatigiissuteqarfigineqassapput. Tassa KNR-imi toqqaannartumik atorfeqarunnaassapput. Raatiumi sulisut ikilisinneqarnerisigut allatigullu ileqqaakkat 6,2 millionit missaanniissapput, taakkualu atorlugit raatiukkut aallakaatitassianik pisisoqartalissaaq. Aaqqissuusseqqinneq naammassereerpat KNR-imi aalajangersimasumik atorfiit 73-it missaanniilissapput. Septembarip aappaani 2003-mi KNR-imi atorfillit 105-iupput. Aaqqissuusseqqinnermi atorfillit sulisullu 30 procentiisa missaat toqqaannartumik atorferutissapput. KNR-ip TV-kkut meeqqanut inuusuttunut inersimasunullu kulturi timersorneq inuiaqatigiinnilu ingerlaaseq pillugit aallakaatitassiorfia kiisalu aliikkutassaqartitsivia matuneqassaaq. Hej meeqqat. Ajunngilaq. KNR TV allat aallakaatitassiaannik siammarterivittuinnaq atulissaaq. Atorfissaqartinneqanngitsullu peerneqarnerisa kingorna KNR TV-p aallakaatitassiat inuiannut pingaarutillit aliikkutassiallu nammineerluni aallakaatissinnaajunnaassavai. Soorlu makkusut ittut. Maannali nunatsinnit suliarinneqataatitaasup Mads Lumholtip uagut appiffigissavaatigut. Well, but here today, the band with our co-writer Mads, they will perform it for us live. Inuunermut tikilluaritsi, TV-kkut isiginnaartut, maani inimi peqataasut, kiisalu pulaartutsinnut, tassa Naja Lyberth, tarnip pissusiinik ilisimasavit. Marlunngorpat taasiartornissatsinnut naggataarutaasumik maani partiit siuttui aallakaatitsivimmeeqatigaagut Hans Enoksen Siumuminngaanniit. Assersuutigalugu qineqqusaartoqartillugu KNR TV toqqaannartumik aallakaatitsisinnaajunnaassaaq tusagassiortut teknikerillu aallakaatitsinermi pinngitsoorneqarsinnaanngitsut peerussimassammata. Toqqaannartumik aallakaatitassiat soorunami assigiinngitsorpassuit taagorneqarsinnaapput. Kisianni uku annertunerit immaqa assersuuteqarfigisinnaasagut tassa sisoraatinni pissartanngorniunnerit isikkami assammillu arsarlutik pissartanngorniunnerit Katuami aliikkusersuinerit, qinersinerninngaanniit aallakaatitsinerit. Tamakkua teknikerit qulit sinnerlugit atuiffiusarput. Tamakkulu maannakkut allannguiniarnermi koncepti taanna atorneqassappat. Inuit taakku pissarsiarisinnaajunnaassagut, imaluunniit naatsorsuutigisinnaanngilara uanga pissarsiarisinnaanissaat. Tassami naatsorsuutigisinnaanngilara maannakkut sulisuusut, sulisooreersut, suliunnaarunik maani soraarsittaagunik. Tamakkerlutik TV-kkut videoliornermilluunniit tunisassiornermi aallutaqarnissaat. Uanga takorlooruminaatsittorujussuuara taamatut sulisuunissaamut tamarmik inissaqarnissaat nunatta iluani. Tassa KNR TV-p inuiaat aallakaatitsiviattut ukiuni 20-ni ilisimasatigut katersorsimasai annaaneqassapput. KNR TV-llu inuiannut ilisimasassanik paasissutissanillu naalakkersuinikkut, aningaasarsiornikkut, inuusaatsikkut, inooqatigiinnermullu pingaarutilinnik nammineq aallakaatitassiorsinnaanini annaassavaa. Taamaasilluni KNR TV-p inuiaat aallakaatitassiorfiattut isigineqarnera apeqquserneqarsinnaalissaaq. Nammineerluni tusagassioriaatsinik inerisaasinnaajunnaassaaq. National Public Service stationisullu isigineqarnera apeqquserneqartalissaaq. Angerlarsimaffinni meeqqanik akuerisaanngitsumik paarsisarneq ukiortaamiit akuerisaalissaaq. Inuit Ataqatigiit Inatsisartunut qinigassanngortitassatik Qanorooq pisarnermisut saqqummertassaaq. Qanoruup sulisui amerlissanngillat, tassa aaqqissuisoq aviisiliortullu tallimat, teknikerillu tallimat sulisorineqassapput. Sulisut taakkuinnaagallartillugit pitsaanerulernissaa takinerulernissaaluunniit naatsorsuutigineqarsinnaanngilaq. Qanorooq Radioavisilu ataatsimik aaqqissuisoqarfeqalissapput. Taamaaliornikkut nutaarsiassat tamatigoorlutillu siammasissinnaaneraat innarlerneqarsinnaavoq. Sisimiut TV tallimanik sulisoqarpoq. Pisortaagallartorlu Ole Petersen aperaara qanoq piareersimatiginersut. Tassa KNR-ip allanngortiterneqarnissaanut taanna oqallinneq aallartimmalli soorunami pissangaqataavugut qanoq uagutsinnut kinguneqarumaarnersoq KNR-imut annertunerusumik tunioraasalernissaa eqqarsaatigalugu. Kisianni kattuffipput STTK aqqutigalugu suli erseqqissumik paasisaqanngilagut qanoq uagutsinnut sunniuteqarumaarnersoq. Paasisaqariaruttali qularnanngitsumik eqqartussaqarput qanoq piareersimatiginerluta. Kisianni ullumikkut tassa sapinngisamik soorlu Qanoruumut sapinngisamik tassami tunniussaqarniartarpugut piumaffigineqaraangat, tassa saniatigullu aamma takinerusunik aallakaatitassianik piumaffigineqaraangatta sapinngisatsinnut naammassiniartarlutigit. Ukiortaaq kingorna tamakku soorlu amerleriassappata piareersimasutut oqarsinnaavugut. Kisianni aamma eqqartoqqittariaqalissavarput soorlu immaqa tusagassiortumik ilaqqissinnaanissarput imaluunniit teknikerimik. Kisianni taamanikkussamut takutikkumaarpaa pilersaarutit tamakkua TV-qarfinnut ataasiakkaanut qanoq sunniuteqarumaarnersut. Kisianni neriuppugut tassa taamanikkussamut tassa annertunerusumik suliaqarsinnaalissalluta. Isumaqarpunga piareersimasinnaasugut. TV-utileqatigiit inuttaqarnermikkut anersaakkut teknikkikkullu pitsaasutitigut piginnaasaat assigiinngitsorujussuupput. Taakkualu ukiup ataasiinnaap iluani aaqqinneqarsinnaanngillat. Pitsaassuseq KNR-ip maannamut pigilersimasaa angussagunikku aningaasalerujussuaqqaartariaqarput atortunut inuillu pikkorissarnerinut. Det er efter Sport, Horisont og TV-avis i Nyhedstimen. Misforståelse udløser terroralarm i udenrigsministerens fly. Danmarks Radiomiit aallakaatitat suli amerlanerujuassapput. TV-aviisi saqqummertuassaaq. Kalaallisuinnaq oqaasilinnut paasiuminarsarlugu aallakaatinneqartalersinnaanera eqqaaneqarsimanngilaq. Aamma Qanoruumi atorfillit amerlineqanngippata kalaallisuunngortinneqarsinnaanngilaq. Soorunami aningaasarsiornikkut nukittunerit pingaarnerujuarput saqqumilaarnerusarlutillu. Danmarks Radiop aallakaatitassiornermini ukiumut 3 milliarder kronit aningaasartuutigisarpai. KNR-ip raadiukkut TV-kkullu aallakaatitassiornermini ukiumut 55 millioner kronit aningaasartuutigisarpai. Tassa Danmarks Radio 2 milliarder 950 millioner kronit missaannik amerlanerusunik atugassaqartinneqarpoq, taamaammallu nukittuneruvoq. Soorunami piumasarineqarsinnaanngilaq KNR-i taama amerlatigisunik aningaasalerneqassasoq. Aammami una assersuutaannaavoq. Takussutissaavorli qanoq periarfissat nikingatiginerinik. Naatsorsuutigisariaqarporlu Danmarks Radiop aallakaatitaasa amerlanerujuarnissaat. KNR-imullu aningaasaliissutit amerlineqarsinnaaneri suliluunniit siunnersuutigineqanngilaq. Ajornartorsiutillu qiterpiaa tassaniippoq. Tassalu KNR TV-mut, TV-utileqatigiinnullu, raatiutileqatigiinnullumi aningaasaliissutaasartut ikippallaarneri amerlineqartariaqarnerilu. Qinikkat oqallinnermi uani suli peqataagaanngillat. Siullersaalluni qisuariartortaavoq Atassut sinnerlugu Inatsisartunut ilaasortaq Jensine Berthelsen. Naalakkersuisut isummernissaannik ujartuisoq. Tassa apeqqutip iluaniippoq apeqquterpassuit, paasisinnaasakka naapertorlugit Kalaallit Nunaata Raatiuata aaqqissuuteqqinniarneqarnerani taallugu, suleriaaseq allanngortilluinnarneqassasoq uanga assut isumaaluutigisannik, Kalaallit Nunaata Raatiuata nammineerluni aallakaatitassiorsinnaatitaanera unitsinneqassasoq, suliallu allanit suliarineqalissasoq taamaalilluni aallakaatitsiviinnartut, siammarteriviinnartut Kalaallit Nunaata Raatiua atulissalluni. Suliffeqarfimmut ukiuni taama amerlatigisuni ineriartorsimasumut assorujussuaq apeqqusernarpoq ilumut aqqutissaq taanna eqqortuunersoq. Taamaattumik inatsisitigut toqqammavissaqarnersoq, sulisorpassuit soraarsinneqartussat qanoq pineqassanersut, ilaatigut tamakkua apeqqutigivakka ullumilu tallimanngornermi akineqarnissara piumasaqaatigalugu kisianni manna tikillugu akineqanngilanga, taamaattumik ulloq naatinnagu akineqanngikkuma, allaqqissaanga Naalakkersuisunut piumasaralugu piaarnerpaaq atorlugu akineqarnissara suliap malersoqqinneqarnissaa siunertaralugu. Kultureqarnermut naalakkersuisup Henriette Rasmussenip Jensine Berthelsenimut akissuteqarluni ima aallakaatitassiorfikkut matuneqartussakkut oqaaseqarpoq. Inatsisartunut ilaasortaq Jensine Berthelsen apeqquteqarpoq. Naalakkersuisut ilisimaneripput KNR-imi pisut assigiinngitsut qanoq pisoqalernera tamakkualu. Taava akissuteqarfigaara Naalakkersuisut ilisimatinneqartut siulersuisuninngaanniit, siulittaasumit aammalu direktøriminngaanniit KNR-i allanngortisarniarneqartoq. Taavalu uanga misissugara tassaavoq inatsisit malillugit qanoq tassani inissisimasoqarnersoq. Taavalu soorlu uagut Naalakkersuisut tassani apeqqummi qanoq inissisimanersugut. Tassalu imaappoq, tamatta kissaatiginngilarput tusagassiuutigut naalakkersuinikkut aqunneqassasut kisianni tamatigoortumik inatsisitigut ila allassimareersut Tamatigoortumik tusagassiornissaq arlaannaannilluunniit illersuinani. Kalaallisut kulturitsinnut toqqammaveqartumik aallakaatitsisarnissaq. Tamakkua illersussagigut kisiannili taassuma inatsisip iluaniippoq aamma sapinngisamik kiffaanngissuseqarlutik tusagassiuutit ingerlassasut. Taamaattumillu siulersorneqarput, okay. Inatsisartuninngaanniit toqqartukkanik taakkualu siulersuisut namminneq kiffaanngissuseqarlutik KNR-i ingerlatissavaat. Taamaallaalli siulittaasuat Naalakkersuisuninngaanniit toqqarneqartarpoq. Taavalu siulersuisut direktørimik atorfinitsitsisarput. Taamaalilluni soorlu naalakkersuisutut uagut toqqaannartumik akulerunnissarput periarfissakitsuararsuuvoq. Taamaallaalli isiginnaagassarput unaavoq. Inatsit malillugu ingerlatsisoqarpaa. Isumaqatigiissutit, ila sulisunut soorlu. Isumaqatigiissutit naapertorlugit ingerlasoqarnersoq. Pilersaarut una Inatsisartunut ilaasortanut nuimasunullu atuartipparput aperaagullu qanoq isumaqarfigineraat. Tassa tunginninngaanniit oqartariaqarpunga naak nutaaliorneq soqutiginartutut isigigaluarlugu, pingaartilluinnarlugu, nutaaliornermi sumiluunniit ingerlatseriaaseq torersumik ingerlassammat. Uanilu taamatut annertutigisumik allannguiniarnermi isumaqarpunga ilaatigut saqqummiunneqartut, eqqarsaatigilluagaanngippallaartut isikkoqartut, aammalu minnerunngitsumik sulisunut toqqissimasitsinnissamut ingerlatsiniarneq amigarpallaarsimasoq. Taakkua pinngitsoornanga taajumavakka. Aamma oqartariaqarpunga isumaqarlunga allannguiniarneq ima annertutigisoq. Allaat pisariaqarluni avaqqunneqarsinnaananilu. Suliffeqarfimmut aningaasaliisartut. Tassalu Inatsisartut. Akuliullugit aatsaat suleriaqqinnissaq ingerlanneqarsinnaasoq. Tassami tassani public service aftalemi taallugu inuiaqatigiinni sullissinermik tunngaveqartumik isumaqatigiissutit imarisai imatut annertutigisumik allannguuteqassapput. Uanga isumaqarluinnarlunga kukkunerussasoq politikkikkut oqartussaallutillu suliaqartut akuliutsinneqanngippata. Taamaattumik tassa neriuutigeqaara siulersuisoqarnermi aamma Demokraatit nunatsinni maanna politikkikkut ingerlatsinermut avaqqunneqarsinnaajunnaartut aamma inissinneqarnissaat. Taamaalilluni nunatsinni politikkikkut inissisimanerup oqimaaqatigiissusia aallaavigalugu aamma siulersuisuni sunniuteqarsinnaatitaaneq torersumik ammaanniarneqassammat. Uanimi oqartariaqarpugut suliffeqarfiup angisuutut imminut iluaqusersinnaanera qimanniarneqalersoq. Taamaalillunilu immikkoortortariaqarpassuit namminersortut pilersinniarneqartut. Taava ingerlatsineq akisunerujorujussuanngussaaq. Taamaattumillu uanga takorlooruminaatsippara pappialatigut pilersaarutit piviusullu imminnut naapeqatigiissinnaanissaat. Tassa soorunalimi kissaatigineqarpoq malunnarpoq KNR pitsaanerusumik ingerlassasoq, aallakaatitassiat pitsaassusaa qaffassarneqartariaqartoq. Aamma kissaatigineqarpoq nuna tamakkerlugu aallakaatitsivittup ingerlanneqassasoq. Kisianni uani erseqqissumik oqaatigisariaqartoq tassaavoq politikerit uagut pisussaaffiginngilarput ulluinnarni ingerlatsineq akuleruffigissallugu. Siulersuisut namminneq akisussaaffigisariaqarpaat pisortartut peqatigalugu. Taavalu aamma sulisut isumaqatigalugit suliffeqarfiup qanoq ingerlanneqarnissaa. Kisianni tassanngaanniit uagut nakkutilliinissarput uaniippoq ilumut siunertat naammassineqarnersut, aammalu allanngortiterinerit pitsanngoriarnermik kinguneqarnersut, aammalu aningaasaliissutit naapertuuttumik atorneqarnersut. Tassani politikerit pisussaaffiat aamma akulerussinnaanerat tassaavoq siulersuisuni qinersinikkut. Allannguiniarnermi uku pilersaarutit pitsaanerusumik kinguneqarnissaa takusinnaaviuk? Tassami massa pappialaannarmi nalileruminaattupilussuuvoq soorunalimi KNR pingaartumik TV-p siunissami qanoq ingerlalernissaa. Kisianni takusinnaasakka naapertorlugit KNR ullumikkut annertussusaa sulisoqarneralu eqqarsaatigalugu periarfissaqaraluarpoq aallakaatitassiornikkut pitsaanerusunut. Aamma nunatsinni tunisassiorfinni periarfissagissaarnerpaajuvoq KNR soorunalimi anginerpaajulluni aningaasaqarnerpaajugami pitsaasunik aallakaatitassiornissamut. Soorunami annilaangatigineqarsinnaasoq unaavoq ikaarsaariarnermi ila illoqarfikkaartumik TV-eqarfiit Taanna immaqa naammassisinnaanngikkaat, aatsaat piffissaq sivisuumik atorlugu, atortorissaarutinnik nutaanik pisaarnikkut, sulisunut ilinniartitsinikkut immaqa anguneqarsinnaasoq. Taamaattumik isumaqarpunga ajornakusoortoq aamma mianersoqqissaarluni una allannguineq annertooq ingerlattariaqartoq taamaassappat. Qularutissaanngitsumik inuiaat tusagassiorfiata KNR-ip aaqqissuunneqaqqinniarnera suli ersarinnerujussuarmik oqassigineqartariaqarpoq. Aammami uani pigaluttuartumi inuit malinnaatinneqarnissaminnut piginnaatitaaffii killilersugaanngitsumik tusagassiorsinnaaneq inuillu naqisimaneqaratik inuiaat ineriartorneranni oqalliseqataasinnaanerat peqataasinnaaneralu kalluallanneqartussaapput.